Wow, wow. Lona winga la, o le tali o le fesidi e lau fionga. Po ana fea na amatai, lona winga, na amata mai le teimi o tanga loa langi. Tusa malitala fa sol pito le atenu. Po ai na amataina le nei fa moi moi po nei po kala me. O le au mai o le ava. Ia ka kofika i le ava o le la au. Oh. Aka kofika i ai wa mai. Ai wa au mai le nei la au. Ua ave o se mea whaelo se feilo inga lewa ta oi o le ava o le feilo inga. Po le ale mau whata ua i lava ringi la au. Tu lau whaafonga le tunu a o hai na mafu ai na tango whaile nei wha moi moi. Ua ave le nei la au le whata ua ina o le ava. E ave o se ava o le feilo inga. I le mātou so engale na le manua lua fe sulua. Na mātou ua i le ana whai i le alofi o pāma matanga loa lang. A whai o tanga loa langi o le atua fōa o Samoa. A i le tau nuu mai le atua fōu. Le ana au mai e misionare mataria loa ia tasi varu tolu o. Le uata o lono winga o tua ato le tasi varu tolu o. Sa tari tonu mai Samoa i le atua o tanga loa langi. Le ala na amata mai e lua le ava. Ina ua whai le alofi o tanga loa ma pava. Le ala na fesili e lua tanga loa ia pava. Po o fea se fono le ava. Le ala na soli e loa e le atali o pava le alofi le. O na nofu role o tanga loa ma turou whaafong mai le atunu. Na poilua le tama i le lapa lapa. Le ala na taro sanga e loa pava ia tanga loa. Mo ia whaaola lo na atari. Le ana na watu ai leo le ava, saa le ava, matapati le ava, maalanga le ava, o le taulanga lea. O le tūlanga o le whatinonga o le mea lena, i le mau whaamanua. O le fia lea ua toeola le tama. O le whainga taulanga lea na whai. O le taulanga lea na whai. Ina ufa maitanga loa langi. O le tama le na e afu ni. O le fono na o ta ava. Ai mea anela. Mo te talo papa. Le na whai e ilo le solo a papa. Tilo papa le sami. E u itai fono le ava. Se ava, se manini sa upata, se funga. Lau umafi ngotor sami. To e sau manesi whamatalanga. E ui fea fono le ava. E ui uta fono le ava. Ia saula ia lea. O se ufi e eli le pala. O se au whai o se... lau uma ia mena. Lea la, le fo ila e wha mau e Kramer Volume 2. Tūlanga wha pena. I lea lofi lea tanga loa langi mapava. Lono winga a whai o le ava lea tanga loa mapava. Lea na whai i le tai sama. Lea lai mafua i le whaupunga fo i le atunu. Se ila langa o ta saitai, ne i whati a uma o alofi. Lea lai ele na ta ua alofi tono manua. Lea sa tau whai i lea foi. Lea na whai i le alofi le. Ai te i wa si i le alofi whai i le vasa. Lea lai mafua i le upuna le atunu. Ina ua whai mai le ta la a pava i atanga loa. La langa lo ta saitai. Ave le alofi e whai le vasa. Ne i whati a uma o alofi. Na i whaupunga whapena. Wow. Lona winga la, o le tali o le fesidi e lau fionga. Po ana fea na amatai, lona winga na amata mai le teimi o tanga loa langi. Tusa malitala wha sol pito le atenu. Ma fu angala na avatu wai le ava pe a whai. So se ava la le whelo inga avatu. E mua sa le ava. O le sa o le ava, o le sa anga le e tanga loa o le ava. Na mafu ai na toi ola le tama. Ona alanga loa le o le ava. Matapati le ava. O le langona o le fia ua whaapena ona to e whaao na tia le tama. O te reo foi pou e whaitau le whaamta upu sili. Ma le whaatelo sia katina le pio. Le nanon tu sia i le tusi o le Samoan ava is a prophecy. O le ava o le whailua inga o le perofetanga. Whaamatala atoa le whiunga katinali whaamta upu sili whaatelo sia. Le whaakevisiano ma le whaale anga nuu o le whaatinonga o le sauninga le o le awa. O le amatanga le nā lea a whai, toi fo i aritali o lau fasiri. A whai o le awa lea na amata mai a tanga loa langi la lofi mpava. Le atua fo o Samoa. Lono inga na amata mai teimina le awa o le whiloi. No winga la lau sunga le fo mai o le awa na amata mai manua.
o le tali tonunga le na, ona o le foafoanga, o lea e lifa le iwa 10% o le autustusi, o le atunuu matala o le atunuu, na fua mai manua. Ala le vaenga le peona ta uai le katinali, pe ona iei le tusi o fa i le ava. O le tusi na katena le pio ta finu. O le tasi na tusi, ana tusinga. O le alana te nofo ai ma fa tusa le ama o le whailoa inga. A nai i le sauninga lotu. Le whaatinonga o le sauninga lotu a Samoa. E tusa nga i le ama o le whailoa inga. Le ala e whaingoa ila na tusina o le ama o le pero fetanga. Ringa o le ava ceremony is a prophecy. Foi lele o le peo tūlanga whaapena peno whai atu. Mana i foi pe a mose ama noa te silisilam whai tau ai tustusingan ngā katina le pio. O loo au mai manino ai ia le whaamata upu silisili po o le whaatelo sia i le katoliko. O le afo ini. O le sauninga o le ava o le filo i. Whawhonga tatu atunu o le mātango o fia o le whaasoa le tai au le nei. Ia a mua aso wanoa te fi whaasoa mai ai mai fui sau motu ngā awha i runga le mapoklami. Ia ma le tautua le sunga alfa ia onga pa le sunga alfa mai. Ma wale wanoa te wala mai ele tatu telefoni a wanoa atu.